e kele me o ia i mawhainga ale, mawhainga sue lise, e mawhaianga koe wha au au meria. Langa la wari ati, e le wha apea ale a wad wha msingonga i mori anga leo leo nga malola i ka au whiri keisi. E ka kauanga wha au au ale mea kaunga whai leo leo. Sa ka kaunga lako o wakua evidence ia wa ole lako job leo. Bo le alava le koe nga evidence ia wakua kangaka. O mea kaunga sa pai e lako whape, o le ala se o kanga o kangaka leo le alanga waku a kaunga whi mori ai. O lewa maua le kau a angor keisa lise, ile mafua anga lewa la inga ave le private. Ia tele ame o tatou tala noa, e whaapea mai. O ngā, wa lefa mai, o kako make ngai ai. Wa manga ngā o yako mat keis wafu. Paro mbela la wa yei wa wakwhaafia. A mai loa e leo leo, manga ngā o mai ile official lawyer siri. Wa e lua story e whaalongoi, a wakula official lawyer siri. E le manga ngā for official lawyer siri la ko ke kau a vere keisa lise. A mine saida leo leo le keisa lise. Fa mai loa, e ave e o e whaise leo leo se private, ia po se law firm, fo le po hu e vale se si law firm e kula i mai i. E whai ala i leo leo, a wale tula i le official lawyer siri. Ara wau. Ia, kere kako makenga. Nga pau alo tato nunga, i lo ulava loko mamar keisa lea. O ngei mea kau ke vai akunga, langa lei fo i mea uta i loa ea ui a. E fo i mea sila fia lea tinu, e ila kalko ngor keis lea. E makua i af o kusa, pe ka ngufi leo leo le fa awa uar keis, pe fa solo iar keis wale lava evidence, ma mai fa fam singonga. E kele me o ia i mawhainga ale, mawhainga sue lise, e mawhaianga koe fa awa au meria. Langa la wari ati, e le fa apea, ale a wad wha msingonga i mori anga leo leo nga malola i ka au whiri keisi. E ka kauanga wha au ale mea kaunga whai leo leo. Sa ka kaunga lako o wakua evidence ia wa ole lako job leo. Bo le alava le koe nga evidence ia wakua kangaka. O mea kaunga sa pai e lako whape, o le ala se o kanga o kangaka leo le alanga waku a kaunga whi mori ai. Bo le alava la le ka milonga o le keisi laka vai ei. E mawhai anga wha au me, or maybe, e mawhai longa whai se private, investigation or something like that, e mori ai, instead o leo, i leo. Whai sa o se kangi ave whamsingonga, maybe e possible a walanga. E ave e mea ngei, wa lawa o le mea sa kaunga iei, o evidence ia, sa ka kaunga nga, o mga obia i leo. Mo le lako suenga, a suenga lave. O le waka ua kuro o le ngol pale, mia wale alon kala. E ala o le waka kuro umba. O leo mai fai mai e sao. E lau kere iloa, kusa o leo. E lau kere iloa nga iai lise kua. They never hear anything about le maka upulea. A ngā laku loa lise kau. Ke iawa raso lo kua. O aku lo fai mai. E wha maungia. Sa iai lise kua so le ala menga leo lo su e su e. Fesiri ka ngaka ia fesiri alise. E sa ola longo winga le wha mai kakai sa kua. O le ngā laku o mai mea ia. Longo winga. Wakaunga fesela ko ave fai wapea. Fia me. O lewa a mailo sua fa i keisi nga kuria disi o lefa mai disi o lai nga evidence o menga to me ave kia. O le halo involve me le keisi because o mea umai kaunga sui. Kangaka nga involvement kangaka. Ia baka kuiloa uma. Ai o ngā rekau te iroa. E ele mele i kuar melea. Po pe koe kolo fui. E le au kake vai ele fa ekso se mea ele fa mauni a. A o le au ngā o le keisi ma le isu le iai. O le ka uar sua fofia me. Ele alo kako kala. Ba le kau kei loa umare o evidence lau kau mawhainga ngā. O fia me na whaatonuina lise e alu kwae au mai mea la. Ele iloa e lise se mea ngai la mea. Ele iloa se laptop le iloa whatever evidence le. Ele iloa. Ai onga le whaakongunga fia me. Ngā kwae au mai. So o le ala mea la mamai fia mea si longo winga e yeisanga se okanga. O le whawhianga iloa fia mea le ako mea ia. Ba le kau kei loa ngā wo. Langa kaku va ai e fo ile le e lunga i ngaka. You know they friends. E le fa kula se nga involve ai. Pero le ame wo foi makuri o ma fa mai fa mkalanga. Sa walo ya e destroy uma me ia. Se vale mangingo mala malamba. Al fa ka milonga i leo. Maku kam fa shut down. Anybody can raise this issue o kalangol maka upulea. Maku kam fa shut down. O nga foi. E le sa o fa ngol ngal wenga. E ko kere o fai sa o me ka mo fai ngai ko ka fai ele me ngai ko o me sa o ngai ko pung pung ia vai me fa ko vela ka kala
ia lea wo o mere unga o le wala ka kai mea o le wala ka kai me wo expire ia longo o le wala ka kai me umal pa inga o le fa pengel kala ku per kai mingi mo kwa fe me ia no ta makanga ruenga para o kanga kai ka fai fai me le o ka ko vai mo dia la lisi ia le wo o mal kai mingi o vaku mo rianga ko ya o kula se vala awe kunga o ko sui mo rianga le fulanga ko ya ko fa me so kanga va vala laka o mai do ia lai le manga o official lo yesi de kura imor case ia la wasu ai sure e ko vala au lo case de le iberia e wa como fam sion I think all kind of idea nga le fa nga va nga pape ia umai lo pa ele ma fa nga umai le case ele ma fa nga umai le nga lo ka ko lo le ku lo ngo winga e makwa ko rap tala lo official le pe are fa ya se la ko wa pe ale fa se la ko fa unga le case le va le ka mai fa nga di solo me ele ma fa ai fika ko skanga ka ko akasi o skanga ka e ke lele loko o e ke alo fa se me le but you have to be very smart and careful ile awala ke fa vai la sa o le ka ke ro uma ko fa fo ele o ka ko ngile o le po ngilo ia ale fa ngol me le ia ui le ro ya siri e vai even da lo ya siri denga avela ko percusiria o la refuse me la ko e ko kur case aver kusela malo aver kusia fiambe sa faile leo malo le nga fa ko ndo fiso le fa se fiambe nga aver un kopi la mele to menga kerea kusala fa pe mai o ke le moria le nga va ku lo yesi fa pe mai fo lima a va ku le mai moria di se so e ro uma ka ko le mele ele o fa pe fa ku ka ko kala ngo fa maongia para o lawa ka ko ro fa msi o sa upu erengi upu o fa kupua o fia me nga kuria di se alo mai me ia ai se a fa fenga iro fia me o la ye me ye o la se ka u o me o hangi me ko kongo me ye wala nga funga kuria mai destroy a conversation for ila between Lisa and her o fia me o le ko kongo ke phone fa pe ani o sa ngalu fia la mo uma beta dei ko la ye ko kong uma conversation ya me nga fongo ai le la ko ke va ko e mawa o ro ko ngunga ria mai o lo cha cha ngunga le fa ka foi le ka ngor fa lo ma ko ka kongu le tu o re unga le o me uma ya